VTKÜ on 2014. aastal hobis sündinud äri, mille peamiseks tegevusalaks on enduro mootorratastele lisavarustuse tootmine. Kuna Eesti turg on sellisel alal suhteliselt väike, siis eksporditakse 99% toodangust üle maailma laiali. BTECi toodangut võib lugeda nišikaubaks ning palju sama tegevusalaga ettevõtteid maailmas ei ole. Esimene valmistoode müüdi maha eBay's ja sealt kogu asi hoo sisse saigi. Kohe peale esimest müüki tehti valmis tagasihoidlik keepood, mille kaudu on neid üles leidnud nii mootorratturid kui ka motopoed üle maailma. Täna võib öelda, et BTECi toodangut võib leida juba igast maailma jaost. Kui esimesed kaks tegevusaastat olid tagasihoidlikud ja püüti leida seda oma nishi, siis peale seda on ettevõtte kogu aeg mingil moel kasvanud. On panustatud tööruumide loomisesse, töötajate värbamisse, metallitööstuses vajalike masinate soetamisse, tagatud töötajate vääriline töötasu ja head töötingimused ning toimetuldud ülemaailmsete materjali ja hinnatõusu kriisidega. 2019. aastast alates on BTECi nime olnud näha parimate palgamaksjate ja parimate Valgamaa ettevõtete tabelites. Samuti on ettevõtte pärjatud Valgamaa parima tootmisettevõtte tiitli ja Lõuna-Eesti Postimehe parima ettevõtte konkurssi eripreemiaga. Sel aastal tunnistas Äripäev BTECi ka selle ettevõtteks. Kui ettevõtte alustas oma teekonda mootorratastega seotud hobist, siis aastatega on meeste hobid muutunud ning esile on kerkinud autosport, täpsemalt autokross. Mõned aastat tagasi ehitati enda tarveks crosskart ja bagi ning osaleti Baltikumis erinevatel võistlustel. Kuna masinate vastu tundsid huvi paljud asjaarmastajad, on ettevõtte eesmärgiks valmis teha ka esimene seeria crosskarte müügiks, et suurendada motosporti huvi Eestis ja mujal maailmas.